Hristos sustu. Salt bir adam vardı bu dünnedä, ani dilinnän izmet etmedi günaha. O var İisus Hristos. O sustu te o zaman, nezaman biz hepsimiz sizinnän lafedeceydik. Hristosun aazında yoktu yalan. Bakalım hepsimiz Ona da üürenelim Ondan. Paalı cannar, diil çoktan geçirdik eski yılı. Duralım da düşünelim, nelär biz yaptık geçti yılda. Kimi gücendirdik, kimi sevindirdik. Onnar yazıldı bir kimseyin üreenä, hem dä Allahın kiyadına. Bileriz, ani adam ölmeer sade kılıçlan, ama adamı öldürmää var nicä bir laflan. Zerä o laf ürektän çıkêr, üreä dä girer. İisus Hristos dedi: herbir boş laf için dä cuvap vereceniz Allahın önündä, o sud günündä. Sizlär düşünelim, kimi biz bu yılda gücendirdik mi, osa sevindirdik mi? Aalattık mı, osa sevindirdik mi? Onnar düzdülär mi, osa bozdular mı? O laflar hepsicii ne yaptık, yazıldı bir kimseyin üreenä, Allahın da kiyadına. Allah hepsini, Onun izmetkerlerini yazêr Onun kiyadına. Ama biz kimin adını yazêrız te bu insannarın üreklerinä? Açan biz insannarlan buluşêrız, nasıl biz onnarlan lafederiz? Hristosun zeetlerini mi, Onun sevgilerini mi annadêrız? Osa bu erdeki boş lafları mı onnarlan bilä lafederiz? Bilelim, ne yazêrız, ne yapêrız, yazılacek bu erdä, hem dä göklerdä Allahın kiyadında. Aklımıza getirelim Yakovun oollarını. Açan onnar İosifi gözdän çıkardılar, birdan bir dä, bir dä laf islää İosif için sölämedilär, taa onu aradan yok etmeycesinä. Ama angısı naşı yaptı, angısı naşı lafetti, geldi bir gün, da Allah onnarı hepsini üzä çıkardı, da onun kardaşlarını İosifin önündä utandırdı. Valtasar açan konuşardı, iyärdi hem içärdi, birdän bir el duvarda peydalandı. Sade üç laf yazdı. Ama Valtasar pek korktu. Ayakları biri-birinä urdu. Valtasar adam buldu o lafları okumaa, ama silmää bulamadı. Ne yazıldı, ölä dä tamannandı. Paalı cannar, bilelim, ani bizim hepsimiz var göklerdä birär kiyatlarımız. Ani ne yapêrız, ne lafederiz, hepsi o kiyada yazılêr. Bir gün gelecek gün, da Allah hepsini üzä çıkaracek. Burada var nicä lafı diiştirmää da sölemää, nicä adama yarêêr, ani o dooru çıksın deyni. Ama göklerdä magnitofon hiç bişey kaçırmêêr, hepsini üzä çıkarêr. Amin.